بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واسع الألطاف والأرزاق. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث لتتميم مكارم الأخلاق، وعلى آله وأصحابه المجاهدين في سبيل ربهم الخلاق، عدد ما حركته الرياح من الأشجار والأغصان والثمار والأوراق. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، وبك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Al-mukarramin, para habaib, para alim ulama, para masyayikh, para sesepuh sè abdhina sanget amolja'aghi. Akhussu bidzikri dâ' ajunan sè molja Al-Mukarram Al-Walid Kiai Haji Hasan Muayyad Jauhari. Jhughânan dâ' ajunan sè molja akhina Kiai Haji Umar Ali Karrar Sinhaji sè abdhina jhughân sanget amolja'aghi. Sadhâjâna tokoh masyarakat, para sesepuh, kapala dhisa sè abdhina sanget amolja'aghi, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, mojhi bân asokkor dâ' Allah è dhâlem paparèng nè'mat è malem mangkèn. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ tapangghi è dhâlem majlis saè, malar mandhâr dhâddhiyâ kasaèan dhunnya akhèrat. Kalabân taufik bân patolong dhâri ajunan Allah, dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ètakdir dhâddhi orèng sè bhâghus, sè ontong, sè jembhâr dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam èatorraghi dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sè ngajhârin dhân kaulâ ajunan sadhâjâ akhlak. Akhlak ngadhebbhin ghuru, akhlak ngadhebbhin bhâlâ, akhlak ngadhebbhin orèng seppo duwâ', tamaso' akhlak ngadhebbhin binè, akhlak ngadhebbhin lakè, sallallahu alaihi wasallam. Jhughânan dâ' para kalowarghâna, sahabadda, tabi'in, tabi'it tabi'in. Para rabu sè bâdâ molja, kaontongan rajâ malem mangkèn dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Sè partama, bisa tapangghi bân para kèyaè, bân para ulama. Sè ka'dimma nèngalè orèng alim ka'dinto, dhusa kènè' ka'dinto ghâgghâr sadhâjâ. Jhughânan dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ è malem mangkèn ka'dinto, alhamdulillah, tuan rumah sadar nyoghuhin dâ' ajunan sadhâjâ ka'dinto bukan sekedar dhâ'ârân, tapè jhughân ka'dinto sekedar dhâ'ârân erroh. Ma'lè erroh dhân kaulâ ajunan sadhâjâ sehat kalabân tambâ'ân èlmo è malem mangkèn ka'dinto. Ta' bânnya' abahas abdhina, karna sè partama ka'dinto bhâkal èsamporna'aghin sareng Ka' Omar ka'dinto. Ajunan jhâ' ghânjhâghân mangkèn, pèrangngaghi kalabân ikhlas, kalabân lebur, kalabân renna, malar mandhâr dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Kaontongan malem mangkèn ka'dinto sè cè' sangadhâ ontong dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ tambâ'ân èlmo. Èlmo ka'dinto penting dâ' dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Karna alakowa kalakowan akhèrat ahajhât dâ' èlmo, alakowa kalakowan dhunnya ka'dinto ahajhât dâ' èlmo. Ma'lè dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto salalu jhekjhek è jhâlânna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè èlmo ponapa ka'dinto? Dhâri ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Nyarè èlmo ka'dinto kawâjibhân attas sakabbhiyânna orèng muslim. Bânnya' orèng ta' paham ponapa sè èmaksod dhâri èlmo ka'dinto, ponapa sè èmaksod dhâri wâjib èlmo ka'dinto, èlmo ponapa sè wâjib dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto ngaonèngè. Para rabu sè bâdâ molja, ngèrèng, mangkèn ka'dinto dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ abahas nè'-sakonè' ponapa pentingnga èlmo ka'dinto. Ponapa èlmo sè wâjib dâ' dhân kaulâ ajunan sadhâjâ? Sè partama, bi' olama ka'dinto èbâgi dhâddhi tello'. Sè partama, èlmo akidah. Èlmo akidah ka'dinto kandungan dhâri syahadat dhâteng kaulâ ajunan sadhâjâ. Karna mangkèn ka'dinto, khusus Indonesia, bânnya' orèng Islam toronan. Bânnya' orèng Islamma Islam toronan. Bânnè Islam kayakinan. Maksodda kadhi ponapa? Sè Islam kèng polana bapa' bân èbhuna Islam. Apa-napa? Èngghi kèng la bâdâ. Abhâjâng ta' abhâjâng. Apasa ta' apasa. Mon parlo rok-ngèroghâ ka rèng apasa. Ka'dinto ghâlânon Islamma Islam toronan. Kèng karo ghun la ro'-noro'aghi. Dhâri ka'dinto dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ jhâ' nèndhâ Islam toronan. Dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ asokkor andi' bângaseppo orèng Islam. Ètoronè aghâma ka'dinto, dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dhâddhi rèng Islam, torè pateppa' kayakinanna, pateppa' syahadatta. Mangkana bi' olama èbâgi dhâddhi tello'. Sè partama, èlmo akidah, kandungan dhâri syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Anyaksè'èn, tadâ' pangèran sè lerres èsembhâ angèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân saongghuna Kanjeng Nabi Muhammad panèka utusanna otabâ kon-pakonna Allah Ta'ala. Ponapa panèka marè akidana? Bhunten ta' lastarè. Ma'na dhâri asyhadu an la ilaha illallah, kodhu ngaonèngè Pangèran ka'dinto bâdâ, Pangèran jumenneng, Pangèran langgeng, Pangèran kowat, Pangèran ta' abhuto'aghi ka makhlok, Pangèran abhidhâin ka makhlok, Pangèran sè aparèng rajhekkè, Pangèran ka'dinto sè mastè, Pangèran ka'dinto sè ngator saèssèna alam, ka'dinto kandungan dhâri syahadat. È bilâ ghellâ' dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ta' ngaonèngè dhâsar-dhâsar èlmo ka'dinto, laèn arè palang è bilâ ghellâ' ampon la matè. Maso' dâ' lèang lahat, ponapa jâwâbbhâ di sa'at malaèkat ka'dinto dâteng rabu kalabân marèksanè, "Man rabbuka?" Tanpa ma'na bân kandungan syahadat, dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto laèn arè bhâkal calaka'a, malar mandhâr sadhâjâ salameddhâ. Amin, Allahumma. Panèka ma'nana syahadat. Sè nomer duwâ', syahadat sè nomer duwâ', "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bân anyaksè'èn bhâdhân kaulâ saongghuna Kanjeng Nabi Muhammad kon-pakonna Ghustè Allah. Ponapa cokop ka'dinto? Ta' cokop. Kodhu kennal dâ' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad pottrana pasèra? Pasèra rajina Kanjeng Nabi Muhammad? Pasèra èbhuna Kanjeng Nabi Muhammad? Pasèra'an pottrana Kanjeng Nabi Muhammad? Pasèra'an kalowarghâna Kanjeng Nabi Muhammad? Pasèra sahabaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad? Sala sèttongnga kodhu onèng. Dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kodhu ngaonèngè kadhi ponapa sèfat-sèfaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, kadhi ponapa salèrana Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad èlahèrraghi è ka'dimma. Mangkana mangkèn sè viral panarè'na video ètanya'aghi Kanjeng Nabi Muhammad lahèr ka'emma, lahèr è Medan, ya. Sènga' panèka akidah, Pak. Akidah, Bu. Jhâ' sampè' ta' onèng dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Kodhu kennal dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Kodhu onèng dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad ahijrah dâri kota Mekkah menuju kota Madinah. Kodhu onèng. Kanjeng Nabi Muhammad èsarènaghi è ka'dimma, èmakamaghi è ka'dimma. Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto èotos omor saponapa. Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto, Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto, Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto, kodhu onèng sadhâjâ ka'dinto. Ka'dinto sè èkamaksod thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Tafsir, ma', wajib èngghi ajhâr tafsir. Ka'dissa' tugassa kèyaè. Mon kèyaè ta' onèng tafsir, patot èsala'aghi. Tapè mon rèng awam ta' onèng tafsir, ta' apa-napa, asalkan onèng sè abhâjângnga, asalkan onèng sè aodu'a, asalkan onèng pasèra Allah, asalkan onèng pasèra Kanjeng Nabi, kennal pasèra Kanjeng Nabi, kadhi ponapa akhlak-akhlakka Kanjeng Nabi, ka'dinto dhâsarra èlmo sè wajib èkaonèngè. Mangkana ghâlânon, Pak. Bânnya' orèng sala kapra, mamondhughâ pottra ghâlem pondhuk, cita-cita pertamana pottrana ro dhâddhiyâ kèyaè. Kalèro. Mon terro dhâddhiyâ kèyaè ka'dinto cita-cita nomer 80, ta' ènggi? Malar mandhâr potra-pottrana ajunan sadhâjâ sè bâdâ è lem pondhuk dhâddhiyâ kèyaè. Malar mandhâr dhâddhiyâ olama, malar mandhâr dhâddhiyâ ustad. Tapè bânnè arebbhân partama ka'dinto. Ponapa arebbhân partama? Malar mandhâr pottra ka'dinto dhâddhiyâ orèng bhendher. Bhendher ibâdâna, bhendher sorot sandherra, bhendher carana adhâbu, bhendher carana atèngka sabhâlâ'ân, bhendher carana ngator kalowarga, bhendher carana aladhinin bângaseppo, bhendher carana ngadhebbhin ghuru. Ka'dinto, mon abhânta orèng alèm, bânnya' alèm. Mon abhânta bânnya' orèng alèm, bânnya' kètabbhâ bânnya', tapè malarat sè bhendherra. Rèng pènter è zaman mangkèn bânnya', tapè rèng bhendher malarat. Lerres ta' ènggi? Panèka sè èkamaksod dhâsar mangkana towan roma sadar, nangghâ' pangajiân, marabu ma' Kè Omar, marabu ma' Kè panèka, marabu ma' Kè panèka, marabu dhâri ka'emma, dhâri tèngghina, dhâri lèntèng, bahkan dhâri Betthet, dhâri Tabata, dhâri Jhâbâ, ka'dinto, Pa', tojjhuwânna. Mangkèn pangajiân karo ghun èngan ghun-tèghun ka'dissa'. Marè nèggu pangajiân, marè, karo ghun kessana è lowar, iyâ lebur ma' kaèn locot, iyâ. Ta' katondhu. Kèng tanya'aghi apa sè èbahas ma' kaè? Ghuwâ dhuwâddhep, iyâ, engko' kor ghi' kor-kor aghellâ'. Panèka tadâ' hikmana. Panèka tadâ' manfaatda. Dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka pangajiân tanggung jawab. Jhâ' kalowar dhâri majelis ilmu, kecuali ajunan sadhâjâ ngamallaghi ponapa sè èdhâbuwaghi kèyaè. Dhâri ka'dinto para rabu sè bâdâ molja. Pangajiân ka'dinto bânnè ghâ'-tangghâ'. Pangajiân ka'dinto tep-tetep salam dhâri Kanjeng Nabi dâ' ajunan sadhâjâ. Poko'a molja ajunan, Pa'. Èparèngè salam aghâma bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Pakon sampayaghi dâ' orèng kadhungdhung, dâ' orèng jerrowan, dâ' orèng tangkat, jhâra'an sanapa èbu kilo ka Mekkah. Dhâri tempatta Kanjeng Nabi panèka dâpa' dâ' talinga dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Napa polè èamallaghi dâpa' dâ' atè, berarti hidayat betul-betul tertuju dâ' dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Malar mandhâr ngamallaghin kalabân èlmon. Amin. Nèka sè partama akidah. Sè nomer duwâ' fikih. Ponapa èlmo fikih ka'dinto sè wajib èkaonèngè bi' orèng awam? Ponapa sè wajib èkaonèngè bi' masyarakat, bi' sakabbhiyânna orèng muslimin? Wajib èngghi alèm Minhajut Thalibin. Bhunten, ta' wajib, tugassa kèyaè bân tugassa ustad ka'dissa', Pa', Bu'. Mon ajunan sadhâjâ sè berangkat ka Sabâ ka'dinto, sè lakon bân arè ajhuwâl hupè, sè lakon bân arè ajhuwâl jhuko' ka pasar, cokop onèng carana abhâjâng. Cokop onèng tal-bâtalla wudu, tal-bâtalla bhâjâng. Cokop onèng carana asasoccè. Cokop onèng ka najis, cokop onèng ka halal, cokop onèng ka'emma bisa malaèn ka'emma sè haram bân sè halal. Cokop onèng kadhi ponapa carana azakat pètra. Cokop onèng kadhi ponapa carana azakat tokon dhâghângan ta' ghâjâ' toko èngghi. Aghilèr, molaè dhâri Kadhungdhung sampè' bun tèmor, sampè' bun bârâ'ân, tapè tanya'aghi sèttong lekka bâ' bâdâ sè azakat. Berarti wajib ajhâr èlmo zakat dhâghângan. Dân kaulâ ta' andi' toko makè, dân kaulâ karo ghun andi' sabâ, andi' bherrâs, ampon ta' osa ajhâr èlmo dhâghângan ka'dinto. Karna apa napa? Ka'dinto ta' dhâddhi wajib. Kecuali dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ terjun dâ' ka'dinto, berarti ka'dinto dhâddhi wajib dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Panèka dhâsar-dhâsar èlmo aghâma. Sè terakhir ponapa, Pa'? Mangkèn maso' ka inti sè terakhir ka'dinto. Èlmo suluk, atabâ èlmo tatakrama, atabâ èlmo akhlak. Akhlak ka'dinto bânnya', Pa'. Akhlak kapadâ makhlukka, bân akhlak ka sè nyèpta'aghi makhluk, ka'dinto akhlak dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâghus akhlakka ka Allah, ta' bhâghus akhlakka ka makhluk, ka'dinto parcoma, Allah pagghun bendhu. Saka'dinto jhughân, bhâghus akhlak ka makhluk, tapè ta' bhâghus dâ' ajunan Allah, kenceng jhubâ' panyangka dâ' Allah, kenceng putus asa, nyo'on sapora dâ' Allah, kenceng ta' abhâjâng, kenceng ta' apasa, ta' andi' tatakrama dâ' Allah, ka'dinto parcoma makè la bhâghus ka binèn, makè la bhâghus ka lakèn, makè la bhâghus ka bâlân. Karna apa napa? Akhlak duwâ' ka'dinto stabil, Pa'. Ma'lè odi'in barokah. Di sa'at ka'dinto dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bi' Kanjeng Nabi Muhammad èsinggung ampon. Apa-napa? Orèng abinè bân orèng alakè ka'dinto rajâ tanggung jawabbhâ, ta' ènggi? Rajâ tanggung jawabbhâ, karna ka'dinto pemimpin. Setiap pemimpin ka'dinto kodhu tanggung jawab ka ra'yaddhâ, kodhu adil ka ra'yaddhâ, termasuk pemimpin rumah tangga. Mangkana bi' Kanjeng Nabi Muhammad ampon la èsinggung dâri adâ'. Apa-napa? Sènga', rèng, tè-ngatè mon abinèya. Karna apa-napa? Orèng abinè ka'dinto rawan. Bâdâ orèng alakè, lakèna sè ngater ka naraka. Bâdâ orèng abinè, binèna sè ngater ka naraka. Sabhâligghâ, bâdâ orèng abinè, binèna sè ngater ka sowarghâ. Dâri ka'dinto parnyo'onan bhâghellâ', nyo'on sambhung du'a dâ' para kèyaè, dâ' para undangan. Du'aaghi mantan malar mandhâr atong bân akor dhunnya akhèrat. Karna bânnya' orèng judhu, judhu è dhunnya malolo, tapè è akhèrat patang moso. Karna apa-napa? È dhunnya kompak alako jhubâ'. Maka dâri ka'dinto, Pa', bi' Kanjeng Nabi Muhammad èpakon raya'aghi parnikahanna, ma'lè onèng bhâlân, ma'lè onèng tatangghân, ma'lè adu'aaghi bhâlân, ma'lè adu'aaghi tatangghân, karna punca'an parnikahan ka'dinto sè èsarè barokah. Mangkana Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, "At-tazwij barakah." Parnikahan ka'dinto barokah. "Wal walad rahmah." Ana' ka'dinto kasih sayang. Walad rahmah. Ponapa? Sè partama ghellâ' barokah. Ponapa barokah ka'dinto, Bu? Bânnya' orèng sala paham mangkèn. Sala ngartè'èn barokah. Alhamdulillah, Ma', dân kaulâ ollè barokan ghuru, palèman dâri compo' panèka Fortuner andi' tello'. Tapè lakon ngèco' pèssèna ra'yat saompamana. Ta' ènggi? Alhamdulillah, Fortuner andi' bâllu', tapè lakon rocè tèmbhângan saompamana. Ta' ènggi? Ponapa panèka barokan ghuru? Bânnè, panèka dârâkan ghuru. Ghuru ka'dinto ta' renna lambâ', mungkin è pondhuk lambâ' atèna kotor ka ghuruna. Sampè' bi' Pangèran ta' èberri' nafkah, sampè' ghâlânon ta' èpastè orèng ka'dinto kecuali alako bhârâng sè èbhendhunè ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan bâdâ santrè, Pa', kalowaran pondhuk, abit è pondhuk, war-kalowarna dâri pondhuk ta' adhâ'âr kecuali ka bhârâng haram. Bahkan bânnya' sè ustad è pondhuk lambâ', bahkan bâdâ sèttong pondhuk ka'dinto aghâdhuwân santrè, Pa'. Santrèna ka'dinto dhâddhi ustad 15 taon è dâlem. Dhâddhi katowa pondhuk, pènter maca kètab konèng, Pa'. Ngallè mondhuk ka lowar negeri, Pa'. Dâri lowar negeri ta' endâ' ka ghuruna, Pa'. Arassa ollè dâri lowar negeri èlmona. Ghâlânon, ghâlânon. Entar ka ka'issa' èojug bi' masarakat. Entar ka ka'issa' èojug bi' masarakat. Ghâlânon, kata' sengka sè ajhellinga. Apa-napa? Ta' barokah. Dâri ka'dinto dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, pintu barokah ka'dinto sarè ka'dimma bâdâ è ghuru. Dhâddhi pasèra sè terro barokah èlmona, pasèra sè terro barokah odi'na, sè terro barokah rejekkèna, èntarè ghuruna. Mangkana ghâlânon, ampon la kalèburin ulama, ulama rajâ sè viral, sè terkenal. Tapè ka ghuruna dhibi' ta' beccè'. Kanjeng Nabi notop pintu, Pa', ka orèng ka'dinto. Ta' kèra bisa usul dâ' Kanjeng Nabi. Karna apa-napa? Ghuruna dhibi', labângnga dhibi' ta' èbukka'è, pas mokka' labângnga tatangghâna. Sènga', dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto, barokah tercapai, harus tercapai barokah. Malar mandhâr mantan sè duwâ' ka'dinto ngaollèya barokah. Mangkana tuan rumah sadar, marabu pangajiân, nangghâ' pangajiân, ma'lè dhâddhi awwal sè barokah, dhâddhi barokah ka mantan sè duwâ'. Tapè bânnya' sala paham, kala ka tradisi mangkèn. Mon mantan, mon ta' nangghâ' ma'siyat, mangkèn ka'dinto korang ghâghâ', ènggi? Tongghâlla panarè'na, du malemma ollè tello arè tellasan, ghi. Arè ponapa tellasan? Arè Satto, ghi. Satto sadhâjâ, ghi. Bhunten, tadâ' sè arè Minggu. Enten biyasana kenceng bâdâ sè arè Sennèn. Lap-mahèlap, ènggi. Ènggi, dhing tanya'aghi ru'yan-ru'yan ghu onèng ka èlmo panèka, ènggi. Kèng la pas atellas arè Sennèn, orèng kadhâng tellasan kanton pa' arè la atellas kaadâ'. Panèka menyesatkan ka masyarakat, ènggi. Dhâddhi pagghun noro' alurra ghuru, tellasna tellas ponapa? Panarè'na tellasan. Abhâjâng tellas sadhâjâ, ta' ènggi? Sampè' malaèkat ka'dinto dâteng ka bhumè kabbhi, è setiap kota malaèkat ka'dinto dâteng, rabu malaèkat, toron malaèkat, sampè' marèksanè dâ' ajunan Allah. "Ya Allah, ka'dinto ponapa bâlessan sè pantas dâ' orèng sè asolat Id sè araya'aghi tellasan agung ka'dinto?" Sareng ajunan Allah èbâles malaèkat, "Tadâ' polè kecuali tang ridho, kecuali tang pangapora, kecuali du'a sè mustajab." Tapè bi' rèng Madhurâ mangkèn ghâlânon, manabi para ulama arè tellasan ka'dinto, maodi' arè tellasan kalabân nyambhung silaturrahim, kalabân awirid, kalabân abhâjâng, kalabân ponapa mabânnya' dzikir dâ' ajunan Allah. Tapè tradisi sè terjadi è Madhurâ, mon tellasan agung ngonè'è bhâkalla. Lerres, ghi? Entar ka ka'emma. Mon è compo' entar ka camplong biyasana, ghi. Èkonè'è entar ka mattowan. "Mattowa, ngènjhâma alè', kèng èmellèyaghin pakso, yâ, pon." Ènggi, èmellèyaghin pakso, dâ' emma, Cong, ka camplong. "Oh, iyâ, Cong, tè-ngatè ana'na poro bakso." Panèka, akal bhâkal sataon 2 taon. Entar ka camplong loros, ka camplong molè ta' loros, nemmo ombut abâk bânnya'. Maso' ka lem ombut. Ghâlânon, dhing la ollè 2 taon, ana'na orèng lèca' kabbhi, pas èburungngaghi. Pasèra sè rogi ka'dinto, Pa'? Maka dâri ka'dinto, orèng mon anikah ka'dinto, sènga' awwalin kalabân kasaèan. Mon laghi' kal-bhâkal bânnè pas halal, Pa'. Ngo ta' arapa jhâ' bhâkal makè cèng-ghuncèng pel-ampel è sepeda motor. Panèka tradisina pasèra? Mon lambâ' rèng Madhurâ ta' endâ' ka panèka. Nèka tradisina orèng budhu lambâ' è kottha, Pa'. Mangkèn maso' kabbhi, bur-lèburân, cèwè'en rèng dhisa entar, kemma'an cèwè'en, kemma alè' awa', Cong, è dâlem dhuli temmonè ko' ghi' kasabâ'â. Heeh, cè' lambâ'ân ka ana'na. Panèka. Mangkèn panèka maso' ampon ka sadhisa. Arè tellasan, arè sè agung, arè sè ka'dimma betul-betul molja. Ghâlânon mangkèn ka'dinto. Dan kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, tellasan ka'dinto ponapa? Mercon. Ghi. Tellasan ka'dinto camplong. Tellasan ka'dinto lan-jhâlân. Tellasan ka'dinto pamer mobil. Ghi, pamer mobil. Sè dâteng dâri Jhâbâ kabbhi, pas èparkir mobilla. Ènggi, sambi èjhelling mobilla. Bâdâ tatangghâna ta' èsapa. Bahkan kaulâ dhibi' lambâ' marè lagghi' nyolso' ka ona', Pa'. Ta' endâ' minggir. La pas magerrâ. Arassa abâ'na dhibi' malolo sè andi' mobil. Polana sè dâteng dâri Jhâbâ, dâri èntero aghâjâ nyèwa emmas. Bânnya' ghi. Arental emmas, ta' bisa, malè èkatèla'èn soghi bi' bhâlân adduwân, emmas ghâlânon sampè' ka lengnganna, dhinèng ollèna nyèwa. Kalambhina rang-larang merek LV, dhinèng ollèna nyicil è Shopee. Ghâ'-maghâghâ', lakon padâ nyèksa makè è Jhâbâ. Ampon la pondhut biyasana bhâi. Saka'dinto palèman modik ka'dinto bânnè maèn pamer-pameran. Modik ka'dinto kèng entar dâ' orèng sè karamat pasèra, ghuruna bân rèng towana. Nyandhâ' ka bhâlân sè teppa' andi' musibah, entar ka bhâlân sè teppa' kakorangan, ka'dinto sè teppa', tapè tradisi Madhurâ mangkèn molaè rosak, Pa'. Mantan ghi, bânnya' rèng mantan tèngghi bulân Syawal tèngghi. Saporana ca' kasar kan terro lakèya kabbhi bân terro binèya. Ghântheng orèng terro amantan kabbhi, tapè tradisina matèngel kopèngnga orèng. Ta' bhudhu knalpot sè èghântè anu, èghântè sobluk, knalpot na'-kana' dis-ta'dis ghi. Ghi, lo' pas ngacentar, èbâjâr bânnè èghighirin. Lambâ' mon bâdâ knalpot nyarèng èghighirin, mangkèn èbâjâr. Lerres ghi, ollè bâjârân, matèngel kopèngnga orèng, ollè pèssè mangkèn. Ah, mon terro ollèya pèssè ghâmpang, matèngel kopèngnga orèng. Dhâddhi tradisi mangkèn molaè budhu è Madhurâ. Kaponapa? Dan kaulâ sareng ajunan toro' bângaseppo lambâ' ka'dinto kadhi ponapa dâ' kèyaè, kadhi ponapa dâ' olama, kadhi ponapa dâ' bhâlâ. Mangkana bâdâ bhuju'. Sè dhâddhi bhuju' lambâ' polana atapa ta' la-nyala'an bhâlâ. Sè dhâddhi bhuju' polana atapa ta' arassanan bhâlâ, ta' sokar bân bhâlân, ta' tokaran bân tatangghân. Panèka tapan bhuju' lambâ', ngajhi ta' endâ' ka bhârâng haram. Dhâri ka'dinto dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ è malem mangkèn nyo'on barokah, malar mandhâr mantan sè duwâ' ka'dinto ollèya barokah. Tradisi ka'dinto pateppa', Pa'. Pasrasi kalabân sè èanjurraghi bi' Kanjeng Nabi, "Aulim walau bisyatin," ca'èpon. Raya'aghi parnikahanna kalabân sanajjân andi' nèng sèttong embi', napa polè panèka ghenna' bân kowadin. Napa polè ghenna' bân tèro, bâ? Ponapa polè sanapa ratos orèng sè èonjhâng, ghi' marabu para kèyaè, panèka ghi' ghântheng, Pa'. Tapè manabi tradisi ka'dinto budhu, ponapa polè èyessè'èn pangajiân. Falhamdulillah, dhâddhi paburu ghândhâ' dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Panèka awwal sè barokah, Pa'. Dhâddhi laèn arè pottrana èsoro mondhuk. Nèka. Nah, karena ghellâ' bânnya' du'ana para ulama, bânnya' du'ana para hadirin, malar mandhâr mantan ka'dinto akor andi' pottra sè solihin, solihat, andi' pottra èpamondhughâ endâ'. Tapè mon la ghâlânon, malem pertaman, acara mantanna la nangghâ' bhârâng dhân-bâdhân, ghulâ ta' nyebbhudhâ la panca'an sampèyan la sebbhut dhibi'. Poko'na la sè malanggar, mokka' aurat è attas panggung, ka'dinto ghâlânon, èkaandi' ana' meller, dhâbuna ulama. Dhâddhi mon èsoro mondhuk èaterraghi bi' eppa'na, eppa'na ghi' ta' dâpa' ka romana, ana'na dâpa' kaadâ', sè buru dhâri pondhuk. Nèka, èsoro ka tèmor, ka bârâ'. Èngghi abâli ka ghellâ' ka'dissa'. Dhâddhi na'-kana' dista'-dis. Nyaman Muhammad theng-ghântheng, èsalameddhin bi' rèng towana, èkèkaèn bi' rèng towana, èobâ dhâddhi Mamat 89. Ta' ghâjâ' na'-kana' nèngghi mangkèn nèka. Panèka dhân kaulâ sareng ajunan arebbhân, mantan ka'dinto èawwalin acara kalabân acara sè saè. Ma'lè barokah. Barokah ka'dinto ziyadatul khair, atambâna kabhâghusân, barokah è razekkèn. Karna apa-napa? Tatakramana lakè ngadhebbhin binè, sènga' jhâ' sampè' anafkaèn binè kalabân pèssè haram. Tatakramana lakè ngadhebbhin binè, sènga' jhâ' sampè' dhâddhi orèng lakè' dayyus. Orèng lakè' dayyus ka'dinto orèng lakè' sè ta' andi' tambhuruwân ka binèna. Binèna ting-cètingan bân rèng lakè' laèn, lakèna ngèr-sengngèranè siddhi'na, koro. Sè binè' ngojek, sè lakè'na ko'-roko'an è adâ'na compo'na. Cèng-ghuncèng bân Gojek, cèng-ghuncèng bân Grab, sè lakè' pas koro ghun ngèr-sengngèranè compo'na. Panèka dayyus, ta' andi' tambhuruwân ka sè binè'. "Tsalatsatun la yanzuruhumullahu yaumal qiyamah." Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bâdâ tello' golongan paghi' ta' kèra ollè partolongan, ta' ètengalèn sareng ajunan Allah, dengan maksod ta' kèra ètolongin sareng ajunan Allah paghi' è padang mahsyar. Paghi' è arè kèyamat. Ponapa? Sè partama, al-'aqqu li walidaih, orèng sè langka dâ' rèng seppo duwâ'ân. Sè nomer duwâ', al-mar'atul mutarajjilah, orèng binè' sè kè'-malakè'. Bânnya' ghi? Bânnya' ghi mangkèn, ta' èngghi? Rèng binè' kè'-malakè', sabhâligghâ rèng lakè' nè' mabinè'. Bânnya' mas-palemmasan mana jhâlân. Èngghi. Sè terakhir ad-dayyus, orèng lakè' sè ta' andi' tambhuruwân. Kèng makè tambhuruwân panèka, Pa', jhâ' ra-sara, Pa'. Binèna entara ka sabâ, binèna entara ka jeddhing ètoro'. Tako' èlang. Binèna entara ka dâpor ètoro'. Tako' panèka sara ghillu panèka. Cokop, jhâ' renna mon sè binè' alako ma'siyat. Jhâ' renna mon sè binè' nemmonè tamoy bânnè mahramma, mon teppa' sè lakè' kalowar. Mangkana dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ajhâr tatakrama, mon namoy ka romana orèng, mon lakèna tadâ', jhâ' maso'. Jhâ' bukka'èn labâng bi' sè binè', makè ma' kaè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tadâ' ma' kè." "Dâ'emma lakèna?" "Kalowar ghi'." "Yâ la mara engko' istirahat ka dâlem." "Ngèrèng ma' kè, ngopi." Ta' dâpor makè ma' kaè panèka. Ta' ollè. Sampè' nèngalèn ka compo'na orèng dâlemma tanpa èdin tuan rumah, haram. Panèka privasi ommat masing-masing. Dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kodhu ngaonèngè tatakrama. Ka'dinto, Pa', pernikahan sè barokah ka'dinto berarti èdhâsarèn èlmo. Panèka nasèhat bânnè karo ghun dâ' mantan duwâ', Pa'. Dâ' dhân kaulâ sareng ajunan. Torè, mon sè ta' teppa' lakè binè dâri panarè'na, torè. Torè, sambi pateppa'. Panèka tanggung jawab ajunan sadhâjâ. Tatakramana binè ngadhebbhin lakè. Bânnya'. Mon pas èsebbhut bâdâ 40 tong, Pa'. Ta' marè sampè' lagghu' sobbhu. Èngghi, sala sèttongnga jhâ' marongo'an è adâ'na sè lakè'. Mon rèng binè' marongo' è adâ'na sè lakè', ibâdâna terancam ta' ètarèma. La pakencengngè sè awirid, tapè marongo'an è adâ'na sè lakè'. Jhâ' nyentaghân ka sè lakè'. Jhâ' norasan ka sè lakè'. Kan mangkèn bânnya' kakè la ngala' ka bhuppa'na rowa. Nokolan sèngko'. Makè la èpokol, Bu'. Tinggal pasabbhâr nyo'onnaghi. Rèng lakè' panèka ta' ollè mokol rèng binè'. Sè ollè mokol tanpa mamalèndhâng. Dhâddhi soman rèng lakè' nokolan ampon, ella, Ka', jhâ' nokolan, ta' osa noras. Jhâ' torasan sè lakè'. Jhâ' nyampolèyaghi sè lakè', "Lè', ella jhâ' alako dâ' iyâ, Lè', haram." Dhu apa jhâ' kakè bâdâ alako kèya? Jhâ' nyampolèyaghi sè lakè'. Èngghi. Jhâ' sampè' bâu è adâ'na sè lakè'. Paglowing è adâ'na sè lakè'. Mon terro ka konjhângan glowing è adâ'na sè lakè' ater-daster beddhâ kèmongnga. Bânnya' ghi. Bun terro ka pangajhâna, bu, gincun èpasang kabbhi è adâ'na sè lakè' nyerrenggi. Panèka, sènga' jhâ' sampè' sè lakè' ka'dinto ta' saè, ta' nyaman è lem compo'. Karna apa-napa? Jannatul mar'ati fi baitiha. Sowarghâna rèng binè' panèka è romana, Pa'. Mon terro sowarghâ rèng binè' ampon, jhâ' rèng-serrèng kalowar dâri compo'na. Tapè mangkèn tabhâlik. Rèng lakè' serrèng tèdhung è compo'na, rèng binè' è lan-jhâlân. Torè la bitong, rèng asapèdaan, rèng lakè' bân rèng binè' kamma bânnya'? Bânnya'an rèng binè'. È pasar rèng lakè' bân rèng binè' kamma bânnya'? Rèng binè', bahkan ghâlânon bâdâ sè abâgudung, Pa', orèngnga, Pa'. Sè binè' sè nyettir, sè lakè' aghuncengnga budina, ana' ka cè' mellassa. Kocan ghi' bilu', Pa', nara la tako' ka binèna nara, Pa'. Èngghi, tabhâlik è zaman mangkèn ka'dinto. Rèng binè' ampon, jhâ' nyarè sowarghâ kalowar, sowarghâna ajunan bâdâ è lem compo'na. Mon rèng lakè' andi' ghânjhârân nyarè nafkah, rèng binè' andi' ghânjhârân ngerra' bhâbâng è compo'na. Èngghi, dhing ngerra' bhâbâng kassa', Bu', kor sampèyan ikhlas, kor bânnè padâ nèka, Bu', bâdâ orèng mangkèn ngerra' bhâbâng. Wah, bâlânjhâ ngaberri' 5.000. Mènta sakadhâ'ârân sè nyaman, kakanan sè nyaman, sambi ngo'-rongo'an sè lakè'na pèsoèn kadhâng. Panèka ollè dhusa sampèyan. Coba ngerra' bhâbâng. Niyat kaulâ atoro' apa konna Kanjeng Nabi. Aladhinna lakè, panèka sowarghâ dân kaulâ. Sakerra'an bhâbâng ka'dinto lèna arè bisa èarep è lem kobhur, Bu'. Ngala' cabbhi èkerra', dhâddhi arebbhân è lem kobhur. Panèka pateppa', aghâbây kopi, pasaè. Èngghi. Ampon, adhândhân è adâ'na sè lakè', sè lakè' teppa'an kalowar, entar ka Sorbhâjâ, telpon sè lakè', "Dâpa' dâ'emma la, sayang?" misalnya. Andi' panggilan sè saè, bânnè pas nyaman ghâlânon. "Bâdâ dimma, Mit?" Seumpamana. Pas amit-amit, ampon. Kodhu andi' panggilan sè sopan. Panggilan sè lakar romantis. Sè èajhârin bi' Kanjeng Nabi, mon è zaman mangkèn, napa ca'èpon na'-kana' alay mangkèn? Bebeb, èngghi. "Bâdâ dimma, Bebeb?" "Aya', Lè', sèngko' la bâdâ è Sampang." Langsung ka'-berka' alonca' acabbhur ka lem jeddhing, Bu'. Èngghi, mon terro sowarghâ, acabbhur ka lem jeddhing, mandi pabersè, mellè parfum sè ro'om, angghuy è adâ'na sè lakè'. Sambut sè lakè' kalabân senyuman. Sambut sè lakè' kalabân tanya'aghi, "Dâ' remma, Ka', lakon ghi' buru? Apa è jhâlân, Ka', katemmowan bân sapa'an, Ka'? Dâ' remma kakè senneng, yâ?" Abbhu, sennengnga ta' èngghi, andi' rèng binè' kadhi panèka. Ta' èngghi, jhâ' tor kadhâng sala dâteng so-lesso nyarè lako, athok-thoghân ta' dhiki bukka'èn labâng. Dhing èbukka'èn, apa bhâi rèya? Molènga tengnga malem. Nyambi pèssè, yâ. Dhing ta' nyambi pèssè, "La, la, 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 jhâ' matèdhung è dâlem, tèdhung è lowar." Adhu, wal iyadzubillah, rèng binè' akadhi ka'dinto. Ta' èngghi. Saka'dinto jhughân rèng lakè' kodhu bisa nyennengngè sè binè'. Nyennengngè sè binè', mangkana è kètab Ihya Ulumuddin èbahas sareng Imam Ghazali, rèng lakè' sè andi' akhlak, rèng lakè' sè bijak bânnè kor ghun tao adidik sè binè' malolo, tapè kodhu ngartè'è pegghella sè binè'. Bân cemburun rèng binè'. Apa-napa, rèng binè' mon cemburu jhâ' lajânin. Bahkan sampè' bâdâ ulama sè adhâbu, mon rèng binè' temburuan, jhâ' bi-nyambi aghâma. Tako' aghâmana dinistakan. Karna rèng binè' mon la kadhung peggel, panèka petteng. Seumpamana ètemmo abinè polè, seumpamana ta' èngghi. Ètemmo abinè polè. "Ka', kakè abinè polè, encan, Ka'. Kakè encan rèya abinè polè." Pas adhâbu, "Lè', kèdingngaghi. Qala Allahu Ta'ala," seumpamana. Jhâ' aghâjâ', makè Qur'an bi' sè binè' sènga' èteddhâ' mon la teppa'an temburuan. Di saat Qur'an èteddhâ', pasèra sè dhusa? Sè lakè'. Dhâddhi kodhu bisa ngartè rèng lakè' ka'dinto. Mangkana bi' Kanjeng Nabi Muhammad, rèng lakè' jhâ' peggel ka binèna sè tamburuwân. Karna apa-napa? Mon teppa'an bâji' ka akhlak sè jhubâ', kèngè'è akhlak sè bhâghus ghi' bânnya' è binèna. Nèka. Dhâri ka'dinto panèka tatakrama, ma'lè odi'na barokah. Pateppa' ka binèna, pateppa' ka ana'na, pateppa' ka embu', pateppa' ka ghuru, pateppa' ka tatangghâ, pateppa' ka bhâlâ, insyaallah lekkas maso' ka sowarghâ. Kora bhâjâng. Èngghi. Mangkèn panèka kan bânnya' orèng nyarè ibadah-ibadah sonnat, Pak. Ta' langkong, Kè, nyo'on wiridan, Kè. Dân kaulâ panèka dhâghângan ta' dhika jhâlân. Èberri' bi' ma' kaèn wiridan, maca shalawat, tè, 1000. Oh, èngghi, Kè. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Tè, marè abhâjâng. Lakaran la ta' toman abhâjâng. Kèng shalawat ngèceppes. Èngghi. Saporan, saporan. Lebur awirid shalawat kèng ta' panèka ruwet odi'na, Pak. Sènga', dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ mangkèn torè pateppa'. Mon è adâ'na binè dhâddhi lakè sè bhâghus. Mon è adâ'na ana' dhâddhi eppa' sè bhâghus. Mon è adâ'na ghuru dhâddhi morèd sè bhâghus. Mon è adâ'na tatangghâ dhâddhi tatangghâ sè bhâghus. Mon è adâ'na bhâlâ dhâddhi bhâlâ sè bhâghus. Jhâ' sampè' cèdra sala sèttongnga ka'dinto. Mon cèdra sala sèttongnga sokar bân bhâlâ, ampon la patobuk sè ibâdâ ka Pangèran. Pangèran pagghun bhendhu ka sampèyan. Dhâri ka'dinto, Pak, panèka adhâsar èlmo sadhâjâ. Tèngghi, pon, malè ta' bit-abit mangkèn èsamporna'aghi sareng Ma' Kè Omar sè lebbi lowas polè, pèrangngaghi jhâ' ghânjhâghân. Karna apa-napa? Ka'dinto sè bhâkal dhâddhiyâ saksè pagghi' è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa polè mangkèn sè èpèrangngaghi sareng ajunan sadhâjâ, èlmo sè bâdâ sanadda. Èlmo sè bâdâ sanadda ka'dinto, manabi èkaollè dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, andi' arabhân pagghi' laèn arè bhâkal ngaollèya panggilna Kanjeng Nabi sebagai santrèna Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Maka dhâri ka'dinto, jhâ' u-jhâu, jhâ' ghâlânon, jhâ' sembarang mèlè orèng, tako' tadâ' sanadda. Tako' tadâ' èssèna. Tèngghi. Dhâri ka'dinto, dân kaulâ sareng ajunan è malem mangkèn ka'dinto, malar mandhâr ngaollèya èlmo sè barokah, malar mandhâr bisa ngamallaghi kalabân èlmo, bân bisa, ponapa, dhâddhi orèng sè lakaran betul-betul andi' pendirian è dâlem Islam, bisa malaksanakan agama Islam. Saka'dinto sala lopodhâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.